Helo, gobeithio bod chi'n cadw'n iawn. Heddi ni'n mynd i fod yn gwneud dŵdl bach ar dydd Gŵyl Dewi. Felly ni'n mynd i wneud un cyflym, a mae croeso i chi i stopio y fideo ar unrhyw bwynt er mwyn dal alan, os ydw i'n mynd yn rhy gyflym. Ni'n mynd i gael y geiriau dydd Gŵyl Dewi Hapus yn y canol, a wedyn gewn ni ychydig bach o bethau i wneud ac y breicdod a dydd Gŵyl Dewi fynd o gwmpas yr ochr fel fram. Felly ni'n mynd i ddechrau bant trwy wneud cenhinen bedr neu daffodil. Dim o eisiau 6 petal arnyn ni fyna. I gwpan bach ar y gwylod. A wedyn gawn ni'n wibli-wobli yn mynd o gwmpas. Croeso chi i wneud y siapio bach yn fwy diddorol. Felly dyna un cenhinen bedr. Well i fi cael coesyn bach yn dylawr. A wedyn mae dail cenhinen pedr yn eitha tenau. Edrych ychydig bach fel gwair. Felly dyna un cenhinen. A wedyn newn ni'n neud un arall lan ar y cornel top fan hyn, fi'n credu. Felly fel wedes i, os ydw i'n mynd yn rhy gyflym i chi, cofiwch stopio'r fideo ar unrhyw bwynt. I ddal y lan. Os chi ddim yn hapus dy rhywbeth, jyst dechreuwch eto, rwbiwch e mas. Ond dwi'n siŵr bydd yn edrych yn ffantastig dy chi. Iawn ten. Felly dyna yn ddau genhinen bedr i. Nesa dwi'n mynd i gael, dwi'n cael ei gael genhinen tryn. Felly tro hyn, dwi'n mynd i ddechrau gyda y darn gwyrdd. A wedyn mae'n dod lawr ychydig wedyn gyda y darn gwyn. Wedyn mae eisiau dail ar y top. Dim angen bod y rhif o sled. Rhywbeth fel yna. Felly mae gyda ni'n cynhinen. A chi'n lli dechrau gweld yn barod, gobeithio, bod gyda ni ffram fach yn dod o gwmpas fan hyn nawr. Nesa, fe awn ni ychydig o bicau main. Ger y main, Welsh Cakes. Ar y gweilod. Rhywbeth dwi wir yn hoffi. Dwi'n gwybod rai pobl ddim yn hoffi nhw felly cymaint achos y currents. Felly picio ar y main, ar y gweilod. Na roi plat bych chi ddim yn mynd mynedd hefyd. A nwth eto, pwydwch bed yn rhi ffwslid gyda nhw. Mae'n tu ôl y cenhinen pedr. Na fe, hyfryd. Lle na fi roi un bych arall mewn fwyna. Iawn. Wedyn, so chi'n gweld na, mae nhw gyd yn rhyw fath o cysylltu gyda fi. Gyda'i gilydd, mae fyny'n gwneud y geiriau i edrych yn well ar y diwedd. Nesa, gewn ni ddraig, felly'r ddraig goch. Dwi ddim yn mynd i wneud y ddraig i gyd, byddwch chi'n falch o'r pod. Felly dwi ddim ond yn mynd i wneud y ceg yn gyd i. Felly'n dechrau gyda'r siarp yna, so round y glist, lawr, round, ble mae'r llygad fan hyn. Trwy'n fan'na. Wedyn, ni'n dod i'r tafod. Peidiwch mynd y tafod rhywbeth mewn, neu bydd dim lle gyda chi'r geiriau nes mlaen. Wedyn y gen. A wedyn mae gyda ni'r zigzags yma lawr tan bych chi bant o'r dudalen. Wedyn mae gyda ni'r gwddwg a'r frest. Ddim yn ei weld lot o'r frest yn hyn. Mae'n cuddio tu ôl fyna wedyn. Ok, jyst dim rhaid i chi roi breichiau mewn. Mae breichiau felly'n cuddio tu hôl. Os ydych chi eisiau rhoi braich, felly roi'r braich yn mynd i gwato tu ôl fyna rhywle. Lan i chi. A wedyn, yn amlwg mae'r adenydd hefyd yn cuddio tu ôl. Felly gallwn ni roi y glista felly'n cuddio fyna. Reit, lan fan hyn nawr, beth newn ni wneud nesaf felly yw gewn ni bil rygbi mewn. Os oes well chi
eich pêl droed. Mae croeso chi roi pêl droed mewn hefyd, neu yn lle y bêl rygbi. Neu roi Cymru ar hwnnw yn gen i. Ia, wedyn gewn ni hen fenyw fach, lle. Yn gwisgo yr het. A'r siol arno. Mae'n hyn fenyw fach i ychydig bach yn dew yn does dim ots. Mae'n hapus dros ben. Dyna ni fy hen fenyw fach i. Wedyn, ar y top, yn cyn ei adael hwnna i fod am nawr, os ych chi eisiau rhoi rhywbeth bach arall mewn, mae croeso i chi, os ydych chi syniad eich hunan, rhowch ar draws y top, gallwch chi gael cwr, felly, cwr meibion, gallwch chi gael mwy i wneud eich chwaraeon, os ych chi eisiau, os chi'n dda yn tynnu llun enwogion Cymraeg, rhywun o Gymru sy'n actio neu beth bynnag, mae croeso chi roi nhw lan fyna. Be dwi'n mynd i wneud nawr, jyst dangos i chi sut mae'n wneud y geiriau. Felly, dwi'n mynd i fynd ar draws y top, felly mae'n mynd i gael dydd, gŵyl, dewi, hapus. Felly mae eisiau pedair llinell yn y fi. Dwi'n mynd i fynd o fyna fyna, o fyna i fyna. So, un, dau, mae eisiau rhannu hwn mewn fi'n cyrru lle gorau i fi wneud yw fyna. Felly, beth dwi'n dieddol yn neud yw mynd i'r lle fydd ti'n stico mas ychydig bach neu bod dwi'n bwynt bach naturiol. Gallen ni felly wedi mynd o'r tafod, felly byddai hwnna wedi'i gwneud peth ychydig yn haws, ond does dim gwahaniaeth. Felly, dydd gynta. Felly, ar gyfer y dydd, dwi'n mynd i dorri fe mewn i dri bocs. Felly, dwi'n rhoi dwy linell mewn, tri bocs. Gan bod dydd ar y diwedd, dwi'n mynd i dorri hwnna'n hanner fe wedi fi doed arbennig gilydd. Dwi'n mynd i rhoi prif lythyrenda mewn hwnnw. Felly, hanner cylch. Wedyn, torri top. Torri triongle o gwaelod, da. Y, lawr o'r top yn y canol. A wedyn y draw o'r ochr chwith. Ydd, lan y mewn. Sorry, mewn y lan, a wedyn mewn y lan eto. A cael gwared o'r triongle. Yn y ddau, a wedyn i orffen y bant, gwylwch bod chi ddim yn ei bocs yn y goes, nisiau y bocs draw yn y sgwâr yma ar y chwith. OK, gan stopio jyst dan o fyna. Felly dydd, gŵyl nesa, liga, w, yl, felly ga, neu mynd i fynd o'r draws, w, i'n mynd o'n dylawr. Triongl fach yma lan ar y gwaelod. Y eto. Fel wnaethon ni gynnau. A'r draws o'r chwith. A wedyn neud yr ôl. Dwi'n draw ychydig. A wedyn nôl ychydig. Os oes rhywbeth bych dwi'n fyrin, na gynnau neud yw llan o fe mewn. Dwi'n mynd i'n siŵr bod cyswllt na rhywle. Reitio, felly dyna dydd gŵyl wedi'i wneud. Nesa, ni'n mynd i fynd am dewi. Felly digwydd bod, achos bod gyda fi'r tafod mewn stico mas, mae dy yn mynd i fynd y fi mewn fan hyn. Felly, dwi'n mynd i wneud y dy cyn wneud y llythrennau arall. Dibynnu ble chi wedi rhoi eich llinellau chi.
Falle bydd chi bach yn haws neu un sydd o fi fan hyn nawr. Ond beth sy'n siwn o chi yw un dy lawr, mae coes dy fi'n dy lan fan hyn nawr. Gallen ni falle mynd o draws fan hefyd. Jyst wneud y hyd yn oed yn fwy amlwg. Hwnna ydych chi'n ffynnais fan hefyd, achos bod y dafod nawr yn fwy clir. Felly dwi'n mynd i roi'n sgwâr i mewn fan'na, wneud yn siŵr bod fi ddim yn cyffwrdd yr ochrau. A wneud yn siŵr hefyd bod fi ddim yn y goes. So dy. E nesa. E eitha cil gyda fi. W. Llyn dod lawr. Llyn ellen dod o'r top. Triong yn pwynt o lan. A wedyn I dot. Dod mewn. Dod mewn. A wedyn eithaf yna adael gweithio. Rhyf lythyrren I dot yn ni. Felly dydd, gwyl, dewi, a wedyn hapus. Felly ni'n mynd i fynd am H, A, P, A i gwpan yn yr un bocs. A wedyn S. Felly ni'n mynd i roi hwnna yn y trydydd bocs. A eithaf yna adael i gwpan S. Felly H yw lawr lan H. A, eitha tebyg, ond dyn ni ddim yn cyffwrdd y top, just box ni, A, P, mewn fyna, watchwch bod chi ddim yn mynd rhy bell draw fel bod y ddim yn goes, hap, I gwpan yn y box ma, bach ma dano, a wedyn S i orffen, a draws, a wedyn a draws yr ochr arall. Mae nhw'n edrych bach y well os nhw yn paso i gilydd chydig bach. A dyna ni. Dydd, gwyl, dewi hapus. Na'i liwio fe nawr, a wedyn gawn ni weld sut mae fe'n edrych. A dyna ni te, dyna ni wedi gorffen. Nes i fynd ymddigon nhw am rywiaeth o liwiau ar gyfer y llythrennau. Nes i ychwanegu to bach ar gyfer yr w yn gwyl. Nes i anghofio roi hwnna mewn gynnau. A mwy na lai, trio'l cadw lliwiau tebyg bant o'i gilydd nes i wneud. So, os o'n i'n gwybod bod y fi ddrau goch fan hyn, o'n i'n trio cadw'r coch bant o fanna. Os o'n i'n gwybod bod lot o wyrdd y fi draw fan hyn, o'n i'n trio'l i'n siŵr bod wrth gwahanol y fi fan hyn cyn rhoi'r gwyrdd nôl mewn ac yn y blaen. Cofiwch rannu'ch gwaith chi, wastad yn dwlu gweld e, pob lwc i chi.